kibaaroo ɲiŋ fanaŋ to, anduŋ Fannaa ɲiŋ faŋo to a diyaamuta, aniŋ UDP faŋo la diyaamulaa meŋ keta Almaami Fanding Taal ɲiŋ faŋo ti, patiyo la loodulaa ɲiŋ, a ye a fo a kuwo to, ali be wo fanaŋ moyi la le. N na kibaaroo la fannaa fanaŋ ali be a moyi la, Gambia la mansakundaa la bundaa meŋ fanaŋ marata n na senoo kuwo keeɲaa ɲiŋ na. I ko miliyoŋ 3, i ye wo le dundi suwoolu niŋ faloolu saŋo fanaŋ kuntoo kaŋ bankoo la senelaalu fanaŋ taa ka i deemaa. Anduŋ wo keta ɲaameŋ doroŋ, ali be wo fanaŋ moyi la n na bii kibaaroo ɲiŋ fanaŋ to. N na kibaaroo la fannaa to fanaŋ ɲiŋ temboo to, kiitoo meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a be dendiŋ moolu la kuwo la melu ye a loŋ ko wolu le boyita nuŋ Sanyang police stationoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, aniŋ i la ɲee dookuwo la compagnie doo fannaa to fanaŋ, jee to saayiŋ mansakundaa ye simfaa ɲaameŋ taa, aniŋ a be polisoolu bulu ɲaameŋ alihaaloo meŋ to bii, m be lafi la ka wo fanaŋ taa ka a bondi ali ye. N na kibaaroo fanaŋ ali be a moyi la ɲiŋ temboo to, ka taa keta banku fuloo ti, i la tundoo ɲiŋ faŋo to saayiŋ ka a je ko dookuulaalu i la sarali ɲiŋ, niŋ kuma doroŋ a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye lafaa, lafaa ɲaa meŋ ye a loŋ ko moo te a faŋ suutee la sarali ɲiŋ fanaŋ kono. Ali be wo fanaŋ moyi la n na bii kibaaroo ɲiŋ to. Bituŋ kibaaroo bandulaa fanaŋ, Gambia la national teamoo ɲiŋ, siniŋ wo le niŋ Angola fanaŋ be maa la ɲoo la, bundaa meŋ fanaŋ marata bankoo la katadamfoo kuwo keeɲaa la GFF, i la loodulaa meŋ ti bii ali be wo fanaŋ moyi la. Bituŋ ɲiŋ aniŋ a ɲoŋ jamaa, ali be wolu fanaŋ moyi la ka bo naŋ Star FM 96.6, ɲiŋ ne mu ali la talaŋ saba kibaaroo ti. Bituŋ Komorial, wo loŋ Smart GSM, Komorial Estate aniŋ Gamcel, ɲiŋ loŋ kafoolu ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ talaŋ saba kibaaroo ɲiŋ, itelu le ye a sementuyaa. Bituŋ ali baadimmaa, Alhaji Fati Olo Sira le programme ɲiŋ fanaŋ kunto. Kekendo Bayalo Bari, wo le fanaŋ ye muta radio la fannaa ɲiŋ fanaŋ to. Kibaaroo la fannaa to fanaŋ bii, m be a dali la niŋ kibaari kayitoo la meŋ fanaŋ ka a fo le ko Foroyaa Newspaper, daameŋ ye a loŋ ko Foroyaa la kibaari kayitoo ɲiŋ fanaŋ ye a banke ka a fo ko ɲiŋ temboo to, Sanyang fondinkeolu meŋ bi taa hani fo moo 22, wolu le polisoolu fanaŋ bulu, tumulaa miŋ na nuŋ, tiɲaaroo doo keta nuŋ Sanyang police stationoo ɲiŋ fanaŋ to, aniŋ bundaa meŋ fanaŋ ye a loŋ ko ka a fo le i la fish mill meŋ ye a loŋ ko fanaŋ ɲiŋ ɲee dookuwo la compagnie le fanaŋ moo ti. Bituŋ moolu melu ye a loŋ ko faŋ, i ye wolu le faŋ tuumi ko i ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko bankoo la luwaa ɲiŋ i ye wo le fanaŋ tiɲaa, wo loŋ Magistrate Isatou Darboe, Brikama Area Council faŋ i la kiiti bumbaa ɲiŋ faŋo to, talaata tambilaa, i la kumakaŋ ɲiŋ fanaŋ a ye a bondi wo le fanaŋ ɲaama. Aduŋ polisoolu faŋo la commissioner meŋ keta Abulai Sanyang ɲiŋ fanaŋ ti, aniŋ Superintendent Almameh S Manga, aniŋ Superintendent M Jarju, aniŋ hani fo Superintendent M Kamara. Ɲinnu bee i maabeeta bankoo la polisoolu la kuntiyo la ɲaatonko tooleeyaa la meŋ keta IGP ɲiŋ faŋ ti, ka loo mansakundaa tooleeyaa la ka luwaa ɲiŋ taa ka wo kanta. Bituŋ lawyer meŋ fanaŋ ka a fo a ye Lamin S Kamara, a ko ɲiŋ moolu melu ye a loŋ ko moo 22 Sanyang diŋolu melu ye i muta ɲiŋ temboo to, i ye i tuumi, tuumindiri naani ne fanaŋ na meŋ luwaa ɲiŋ ye a landi ko i la kuwo ɲiŋ niŋ kuma i be a kuwo ɲiŋ i be a juubee la le fanaŋ. Anduŋ moolu meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye i muta ɲiŋ temboo to, wo le keta Lamin Tijan Jabang ɲiŋ fanaŋ ti, Abdou Kunta Fofana, Seni Baji, Arfan Sane, Mod Lamin Marong, Lamin Minte, Swaibu Bojang, Mbay Dabo, Mbay Sanyang, Usman Dumbuya, Abulai Boy, Suleiman Sanyang, Babakar Dabo, Yoro Jallo, Ibrahima Mane, Amadou Diouf, Lamin Seydi, Samsidin Sane, Bakar Kante, Yaya Gaye, Ba Seku Sanyang, aniŋ Ibrahima Bojang. Ɲinnu loŋ moo 22 ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo to, luwaa ye i buloo laa wolu le kaŋ ko i ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko naanee kuŋ. I sawuntoo faŋo la le bankoo la luwaa ɲiŋ ɲaa ɲiŋ fanaŋ koto. Bituŋ, niŋ i ye koroosiroo ke faŋ, bankoo la luwaa bukoo a la fannaa 368, meŋ ye tentoo fanaŋ ke ko kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa ɲiŋ fanaŋ maŋ taa. Ɲiŋ moo 22 ɲiŋ, i ye a fo ko i ye meŋ ke, luwaa maŋ semboo ɲiŋ dii i la, baawo foloo, i kafuta ɲoo ma, kafuɲaa meŋ ye a loŋ ko luwaa maŋ kayiti dii i la puru i ye wo beŋo taa i ye a taamandi. Fulanjaŋ, i boyita Sanyang na police station ɲiŋ fanaŋ ka i jee jani, anduŋ sabanjaŋ fanaŋ, i taata hani fo Fish-Mill fanaŋ na company dinkiraa fanaŋ, i ye dinkiraa fanaŋ taa i ye jee taa i ye a jani, aniŋ i ye moo doolu taa i ye i toora tooɲaa meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu bulu maŋ duŋ, i siŋ fanaŋ maŋ duŋ, anduŋ wo keta nuŋ karoo ɲiŋ, a la tili 15 le fanaŋ kono, Sanyang saatewo ɲiŋ fanaŋ kono. Bituŋ hani kabi ate luwaa la fannaa to fanaŋ ɲiŋ moo 23 ɲiŋ faŋ, i la kuwo ɲiŋ saayiŋ a be kiitoo to anduŋ a be taa kaŋ fanaŋ. Lawyer Kamara, meŋ ye a loŋ ko faŋ ate faŋ be siiriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ fanaŋ kunna, i ye a fo ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, luwaa ɲiŋ i be bula la a nooma le, ka a kisikisi ka a loŋ muŋ ne be keriŋ, aniŋ ɲiŋ moolu la alihaaloo ɲiŋ fanaŋ be laariŋ ɲaamiŋ, baawo kuu le keta meŋ ye a loŋ ko a semboo ɲiŋ fanaŋ warata baake le, biriŋ fankoo la fannaa to loŋ baŋ fo hani fo dinkiraalu la tiɲaa ɲiŋ fanaŋ to. Bituŋ ɲiŋ moolu fanaŋ kono, fondinkewo doo bi jee meŋ fanaŋ i ka a fo le fanaŋ ko Suleiman Sanyang. A ye a fo ɲiŋ bundaa to ko, ate de a maŋ kendeyaa baake baawo a ko biriŋ polisoolu ye a muta, i ye ate handcuff walla i ye joloo ke a buloo to, a ko i ye a lipaŋ lipaŋ ne, a ko ate maŋ saayaa baake. Saayiŋ, Principal Magistrate Isatou Darboe, a naata ka a fo ko, i ye Sanyang taa i ye a maakoyi, a ye a faŋ jaara tumalaa meŋ na a ko a baloo le fanaŋ be a dimiŋ kaŋ. I la kiitoo ɲiŋ saayiŋ, i ye a sawundi le fo ɲiŋ karoo meŋ be a kono, a la tili 24 meŋ bii ɲiŋ fanaŋ ti, a be continuer fanaŋ kiiti buŋ ɲiŋ fanaŋ to, kayitoolu ye a yitandi ɲaameŋ. Bituŋ hani kabi ka a fo ali ye ko ali be lamoyi kaŋ Star FM le la 96.6, ɲiŋ ne mu ali la talaŋ saba kibaaroo ɲiŋ fanaŋ ti. N na kibaaroo la fannaa to fanaŋ, kibaari kayitoo doo meŋ fanaŋ i ka a fo le fanaŋ ko Standard Newspaper. Daameŋ ye a loŋ ko, bankoo la minista meŋ fanaŋ marata kiitiyo tee kuwo ke ɲaa ɲiŋ na jaŋ, a ye a fo ko Gambia la mansakundaa, i maŋ feere soto, anduŋ i maŋ feere fanaŋ landi ka a je ko bankoo la karata fayi sansaŋolu bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, ko wolu taa ka i talaa. Ɲiŋ kumakaŋ ɲiŋ faŋo finta waatoo la, waatoo meŋ ye a loŋ ko, biriŋ ɲiŋ bundaa to faŋ, i ye kayitoolu doo samba nuŋ dipiteelu la buŋo to, ka a je fanaŋ ko, baawo Gambia jaŋ karata fayi sansaŋolu, dinkiraa 53 wo le fanaŋ bi jaŋ meŋ moolu ka karata fayi wolu le fanaŋ to dinkiraalu to mennu ye a loŋ ko bankoo kaŋ i maŋ ke kiliŋ ɲiŋ fanaŋ ti. Bituŋ, dinkiraalu mennu faŋ bokoo, Bundunka Kunda, Jos 1, Latrikunda Sabiji, Serekunda West, Kombo East, Kombo South, aniŋ dinkiraalu mennu ye a loŋ ko fanaŋ a bokoo Busumbala, Old Yundum, aniŋ Sanneh Mentereng. Baawo i ye a fo ɲinnu dinkiraalu le ti meŋ ye a loŋ ko kayitoo doo sotota ka a fo ko puru ka wo dinkiraalu taa, ka doolu kafu ɲoo ma, aniŋ ka doolu taa ka i talaa. Ɲiŋ kayitoo, minista be a fo kaŋ, a ko biriŋ i be a samba kaŋ bankoo la dipitee buŋo to kunuŋ niŋ kumu, i la dookuulaa doo ofisoo ɲiŋ kono, kayiti kotoolu mennu be laariŋ nuŋ, wo le jakasita a buloo kono, wo keta elloo le fanaŋ ti, baawo ko, jimminnaa bee mu ɲinelaa le fanaŋ ti, wo le ye a saabu wo kayitoo dunta wo kayitoolu fanaŋ kono, fo a futata dipitee buŋo ɲiŋ faŋo to. Bari a ko Gambia la mansakundaa, i maŋ feere soto, ka a je fanaŋ ko bankoo la karata fayi sansaŋolu hani kiliŋ, ka a taa, ka a bondi jee, baawo Gambia ye meŋ soto jaŋ wo loŋ, tubaaboolu ka meŋ doŋ 53 constituencies, wo loŋ karata fayi sansaŋolu ɲiŋ faŋo ti, 53 ŋa wo le soto bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ jaŋ. Bituŋ kabi n na kibaaroo la fannaa to fanaŋ ɲiŋ temboo to, ŋa koroosiroo ke le feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Brikama la kiyaamoo meŋ fanaŋ i ka a fo le ko Sirifo Sonko. Komonto nuŋ lookuŋ tambilaa, bankoo la kiiti buŋo to nuŋ, biriŋ UDP ye a saman ka a fo ko a ye patiyo ɲiŋ jamfaa le, anduŋ wolu le ye tikitoo dii a la, wolu le ye a dépense, fo a gaɲeta ka siiraŋo ɲiŋ fanaŋ soto wo to, a ye palaasoo ɲiŋ sayi muru karata fewo ɲiŋ na. Ate Sirifo Sonko, kiitoo ɲiŋ a naata ka a gaɲee. Anduŋ a la gaɲoo ɲiŋ fanaŋ koolaa, siiɲaa fuloo ɲiŋ fanaŋ, a niŋ ɲiŋ kibaari kayitoo fanaŋ ye kacaa soto. Bari janniŋ m be Sirifo Sonko faŋo taa fo la le, ŋa a fo ali ye, UDP, mennu ye a loŋ ko, wolu le ye kiiti kayitoo ɲiŋ faŋ samba kiiti buŋo to saayiŋ, wolu la patiyo la diyaamulaa meŋ fanaŋ i ka a fo a ye ko Almameh Taal, a ye muŋ ne fo a kuwo to. Ate Almameh Taal a be diyaamu kaŋ, a ko foloo itelu be i buloo coodi la Independent Electoral Commission le fanaŋ meŋ keta IEC ɲiŋ faŋo ti. Baawo a ko waatoo meŋ i ye kayitoo ɲiŋ taa i ye a samandi kiiti buŋo to, wo niŋ bii teema a jamfata baake le, a meeta baake le, IEC ye waatoo jani jee baake le, Almameh fanaŋ ye wo saata. Bari a ko be ɲaa wo ɲandiŋ, bankoo la kiiti bumbaa meŋ keta Supreme Court ɲiŋ faŋo ti, wo le juloo te daameŋ i la kiitoo meŋ ye a tee, hani saayiŋ UDP ɲiŋ, i be loo la wo le to, i te tambi la wo la bawo, wo loŋ bundaa ti meŋ ka ate le marata kiitiyo kuwo keɲaa la bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Woto Supreme Court, UDP ko i la kiitoo meŋ ye a tee, meŋ be dendiŋ i la kiitiyo la, aniŋ sitifoo Sonko la fannaa ɲiŋ faŋo to, i ko i sonta a la anduŋ i be a muta la wo le fanaŋ ɲaama, bawo wo loŋ bundaa baa ti meŋ fanaŋ marata bankoo la kuwo ɲiŋ fanaŋ na. Hani kabi ate Almamee Fandintaa le faŋ naata ka continue, a ye hakkilibulandoo ke, a ko 1997 la luwaa meŋ Gambia be taama kaŋ a la. A ko luwaa kiliŋ ɲiŋ faŋ, AFPRC la junta fondinkewo doo meŋ fanaŋ i ka a fo a ye ko Yankuba Touray, a sambita nuŋ wo le la ka a fo ko ate, i la mansakundaa luwaa ye semboo dii i la ka a fo ko itelu maŋ ɲaŋ ka sii ka a saata feŋ ferendiŋ meŋ ye a loŋ ko nuŋ ye a taamandi bankoo taamandiɲaa ɲiŋ to jaŋ. Anduŋ wo kaŋ, kiiti bumbaa ɲiŋ naata ka a fo a ye ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a te taama noo la Gambia jaŋ koteke. Anduŋ i naata ka Yankuba fanaŋ muta wo fannaa bulu. Almamee Fandintaa, a kontaanita fanaŋ, a ko kaatu niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ a ye a yitandi fanaŋ ko Gambiyankoolu i la luwaa ɲiŋ i ka bula a nooma le. Anduŋ kiitolu la fannaa fanaŋ saayiŋ, a be ke la luwaa tiloo le fanaŋ ti saayiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, a ko ye wo fanaŋ yitandi le. Bituŋ moo doo meŋ fanaŋ i ka a fo le fanaŋ ko ate sitifoo Sonko faŋ a be diyaamu kaŋ, a ko ate niŋ kumu, katoo keta le, ka a je fanaŋ ɲiŋ kiitoo ɲiŋ fanaŋ be ɲanta taa la ɲaameŋ, a ye taa ɲaa bee fanaŋ ɲaama. Bari a ko UDP ɲiŋ biriŋ kuwo ɲiŋ dati dulaa nuŋ, a ko ate ye a loŋ ne ko a la palaasoo ɲiŋ wo le te a bayi noo la jee, ate sitifoo Sonko ɲiŋ fanaŋ ye wo saata. A ko UDP la patiyoo, patiyoo le ti meŋ ye a loŋ ko, a ko pati loŋ meŋ ye a loŋ ko i ketuta le. A ko kaatuŋ, niŋ i ye a jiibee, moo morondiŋ meŋ ye a loŋ ko i be Gambia diŋo le fanaŋ moyi ti, anduŋ banku dookuwo ɲiŋ fanaŋ, i be wo kuwo ɲiŋ fanaŋ to. A ko, ka a fo ka President Adama Barrow, a ko, niŋ kumu UDP faŋ ɲanta ka bula nuŋ a nooma, ka loo a nooma komiŋ, misaali fee, ANC keta nuŋ ɲaameŋ South Africa, i si a je noo ko UDP la mansakundaa, i se meŋ noo jaŋ ɲaameŋ maroo ɲiŋ na fannaa ɲiŋ faŋo to. Bari a ko UDP, i maŋ wo ke, anduŋ Adama Barrow a ko biriŋ wo ka naa wo temboo to, a maŋ patii soto. Ate sitifoo Sonko ɲiŋ fanaŋ a ye wo taa, a ye a saata. Hani kabi a continuer fanaŋ, a ko UDP, niŋ kumu doroŋ i ye elloo le fanaŋ ke. Anduŋ a ko Gambiyanoolu be elli baa ke la, niŋ a ye a tara fanaŋ i ye UDP karitee fayi i ye, karitee fayi naa la, meŋ ɲaatiliŋ a la bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ. Bituŋ wo lemu kumakaŋ ti meŋ ye a loŋ ko, sitifoo Sonko fanaŋ a ye wo le fo, biriŋ a ye kiitoo gaɲee meŋ a dunta a niŋ UDP la patiyoo ɲiŋ fanaŋ teema. Bituŋ hani kabi ka a fo ali ye ko, ali be lamoyi kaŋ Star FM le la aniŋ Star TV ɲiŋ temboo to, ali niŋ ali baadiŋ loŋ Alhaji Fati. N na programoo ɲiŋ na fannaa to fanaŋ ɲiŋ temboo to, Gambia la mansakundaa la bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ marata kiitiyo, wo le fanaŋ marata bankoo la senoo kuwo keɲaa la, ka a fo Ministry of Agriculture. Wo le fanaŋ, bawo saŋ wo saŋ, Gambia la mansakundaa, bundaa wo bundaa, i ka kodoo taa i ka a landi ka a fo ko ɲiŋ bundaa kaari, m be ɲiŋ miliyoŋ naŋamu landi la puru a la dookuwo ɲaa be a taamandi noo la ɲaameŋ. Saŋ tambilaa, Gambia la mansakundaa, miliyoŋ 100, i ye wo le fanaŋ taa i ye a landi puru Gambia la senoo la bundaa kuwo ɲiŋ fanaŋ to. Bari ɲiŋ kayitoo naata ka kuloolu taa ka a waaɲaari, wo miliyoŋ 100 ɲiŋ faŋ kono saayiŋ, agriculture la fannaa to, senoo la bundaa to, mansakundaa be a taamandi kaŋ ɲaameŋ saayiŋ bii, lafakoo fanaŋ taa ka a seneyandi n na lamoyilaalu ɲinnu fanaŋ ye. A be ɲiŋ temboo to, minista meŋ ye a loŋ ko fanaŋ wo le fanaŋ marata senoo kuwo keɲaa la bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ jaŋ, meŋ keta Amie ɲiŋ fanaŋ ti, a ye koroosiroo ke tumalaa miŋ na nuŋ, dipiteelu la National Assembly la dipitee buŋo ɲiŋ faŋo to nuŋ, i ye a fo nuŋ ko ɲiŋ bundaa meŋ ye a loŋ ko fanaŋ wo le marata daafeŋ maliyandoo la jaŋ, senoo la bundaa fanaŋ, aniŋ feŋ wo feŋ meŋ ye a loŋ ko a buloo be senoo ɲiŋ fanaŋ koto, ka a fo ko ite la bundaa ɲiŋ bee be a kafu la ɲoo ma, Gambia la mansakundaa miliyoŋ 100 wo le fanaŋ dii i la puru i la depensoo saŋ 2012 ɲiŋ fanaŋ kono. Bari ɲiŋ temboo to saayiŋ, kayitoo ɲiŋ fanaŋ naata ka a yitandi ko, Gambia la mansakundaa la bundaa meŋ fanaŋ marata senoo kuwo keɲaa la, i ko miliyoŋ 3, i ye wo le fanaŋ dépense, anduŋ i ko depensoo i ye a ke muŋ ne kunti, wo loŋ i ye suwolu le saŋ aniŋ faloolu ka a dii bankoo la senelaalu ɲinnu fanaŋ na. Bituŋ ɲiŋ temboo to faŋ, agric minister, wo loŋ minister meŋ fanaŋ marata bankoo la senoo kuwo keɲaa la, i ka a fo a ye Amie Fabureh. A be ɲiŋ kumakaŋ ɲiŋ faŋo fo kaŋ, a ko ɲiŋ kumakaŋ faŋo, a ko ɲiŋ faŋo naata nuŋ ɲaameŋ, tumalaa meŋ na bankoo la president Adama Barrow, saŋ tambilaa December karoo ɲiŋ fanaŋ kono, a ye banku murumuruu ɲiŋ fanaŋ ke le. Anduŋ bankoo la senelaalu faŋ i woosiita a ye ko puru a ye i deemaa i la senoo la jooraŋo ɲiŋ faŋo to meŋ be ko faloolu niŋ suwolu ɲinnu fanaŋ. Ate Fa Bure faŋ be ɲiŋ ripooroo, ɲiŋ kumakaŋ ɲiŋ faŋ bondi kaŋ ka a fo, a ko niŋ i ye kuroo siloo ke faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a depansoo ɲiŋ fanaŋ keta, bari a ko a maŋ ke ko peresidaŋo le faŋ ye ɲiŋ fo mbaatu wala fanaŋ ye a taamandi. A ko kaatuŋ senelaalu le faŋ ye a fo, anduŋ minisitiri la bundaa fanaŋ marata senoo kuwo keɲaa la, wo le fanaŋ ye depansoo ɲiŋ fanaŋ bondi. Bari ɲiŋ temboo to Gambia la mansakundaa ko miliyoŋ 3, i ye wo le fanaŋ taa i ye a dundi suwolu niŋ faloolu ɲiŋ fanaŋ kunto puru ka bankoo la senelaalu fanaŋ taa, koolu taa ka i deemaa. Saayiŋ ŋa kuroo siloo faŋ ke faŋ, wo faŋ keta ɲaameŋ fanaŋ, baawo niŋ i ye a juubee, i la bundaa meŋ fanaŋ ye a loŋ ko fanaŋ, wo le fanaŋ marata daafeŋ maliyandoo la Gambia jaŋ, i ko wolu miliyoŋ 20 i ye wo le landi i ye. Bituŋ bundaa meŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko fanaŋ wo le fanaŋ marata, wo loŋ turoo la fannaa ɲiŋ faŋo ti, wolu fanaŋ miliyoŋ 20 i ye wo le fanaŋ taa i ye a landi i ye. Saayiŋ ɲiŋ bundaa doo, wo la miliyoŋ 3 ɲiŋ fanaŋ dundiŋ koolaa, a dunta huwo miŋ to doroŋ ŋa kata ke Gambia moolu ye a loŋ wo fanaŋ taamata ɲaameŋ. Niŋ i ye a juubee faŋ, meŋ bi taa kaayi naŋ hani fo, wo loŋ 195, melu ye a loŋ ko i ye wo le fanaŋ taa i ye a dundi ate suwolu ɲiŋ fanaŋ kunto, meŋ keta suwo ɲiŋ faŋo ti, suwolu ɲiŋ fanaŋ kunto. Anduŋ 13 ɲiŋ fanaŋ, wo fanaŋ miŋ taata hani fo 165, wo fanaŋ dunta faloolu ɲiŋ fanaŋ kunto, senoo la bundaa ɲiŋ faŋo to. Bari niŋ i ye wo faŋ bee kafu ɲoo ma, wo mu feŋ ne ti meŋ ka a bi taa hani fo kodi jamaa bankoo la burewoo ɲiŋ na fannaa ɲiŋ faŋo to. Bari mansakundaa la bundaa faŋ naata ka a fo, suu 13, i ye wo le fanaŋ taa i ye a saŋ, anduŋ i ye wo saŋ 1,200,000 dalasoo ɲiŋ a dunta wo le fanaŋ kunto. Anduŋ i ko hani kabii, fali 165, i ye kodoo meŋ dundi wo fanaŋ kunto, a bi taa kaayi naŋ hani fo 1,790,215, wo le dunta wo fanaŋ kunto. Bari niŋ i ye wo faŋ bee kafu ɲoo ma, a bi taa hani fo kodoo 2,990,215. Bari wo le mu miliyoŋ 3 ɲiŋ faŋo ti, a depansoo ɲiŋ fanaŋ keta wo le ɲaa fanaŋ. Saayiŋ a munta ɲiŋ fannaa la fannaa faŋo doroŋ, ɲiŋ bundaa ɲiŋ, miliyoŋ 1 senoo la bundaa ɲiŋ to, a dooyaa baata le. Niŋ i ye taabuloo ɲiŋ faŋ koto juubee, aniŋ i la depansoo ɲiŋ lafita ka a landi ɲaameŋ, dalasi miliyoŋ 1 ɲiŋ, puru senoo ɲiŋ kunto, a dooyaata baake le, kayitoo ɲiŋ a be laariŋ ɲaameŋ. Butaŋ kabii naa kibaaroo la fannaa to fanaŋ ɲiŋ temboo to, bundaa meŋ fanaŋ marata kiitiyo tee kuwo keɲaa la Banjul jaŋ, wo le keta Principal Magistrate S Jobaate. Talaata tambilaa, a ye kiitiyo doo maamandi, meŋ ye a loŋ ko i ye a wulindi nuŋ kuruŋ kaŋ, kuruŋ melu ye a loŋ ko wolu le boyita ate Ajib Bank ɲiŋ faŋ kaŋ, surtout NAWEC la Q Power accountoo ɲiŋ faŋo to. Lookuŋ tambilaa nuŋ ŋa a fo ali ye, NAWEC i la bankoo meŋ ye a loŋ ko accountoo meŋ be i bulu ate Ajib Bank ɲiŋ faŋo to, meŋ mu i la Q Power ɲiŋ faŋo ti, i ko Gambia dalasoo miliyoŋ 15, i ye wo le fanaŋ yeemandi jee tilimaa kunte. Bari ɲiŋ bundaa ɲiŋ faŋ saayiŋ i ye a koyindi ko, ɲiŋ suuɲaaroo ɲiŋ faŋ keta noo ɲaameŋ, i ko moo fula melu ye a loŋ ko i maŋ ke Gambia diŋolu ti, wolu le ɲiŋ kodoo ɲiŋ faŋo taa, i ye wolu le tuumi ko wolu le ye a yeemandi. Moo foloo doo meŋ i ka a fo a ye ko Goodwin Ojunkung, aniŋ Frederick Flex Chenin Chere, wolu le mu moolu ti melu ye a loŋ ko, i ye wolu le tuumi ko wolu le ɲiŋ kuruyaa kuwo ɲiŋ fanaŋ ke bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ i ko biriŋ i ye a ke, i borita le. Bari i la boroo ɲiŋ fanaŋ, i naata ka i muta Guinea Bissau le fanaŋ. Bari i la mutoo Guinea Bissau fanaŋ, wolu la bundaa la moolu fanaŋ, Interpol polisoolu melu be jee ko, i te a dii la Gambia la, fo niŋ mansakundaa ye kayitoo bondi meŋ tubaaboolu ka a mee doroŋ warrant card, puru ka i arrest, wo loŋ kayiti seneyaariŋ meŋ ye a yitandi ko ɲiŋ le ye kuruyaa ke banku kaari, anduŋ ɲiŋ temboo to, ɲiŋ banku kaari be sulariŋ le ka i ɲiniŋ. I ko niŋ mansakundaa ye kayitoo bondi doroŋ, i be feeree ke la puru ɲiŋ moolu taa i samba naŋ Gambia jaŋ ka i kiitindi, baawo Gambia la mansakundaa faŋ ko i lafita wolu la i naa jaŋ, i ye luwaa ɲiŋ ɲaatiliŋ ɲiŋ fanaŋ to ɲiŋ temboo to, wolu fanaŋ na alhaaloo ɲiŋ fanaŋ be wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ itelu faŋ, niŋ i ye bankoo la luwaa ɲiŋ faŋ koto juubee, a la fannaalu melu ye a loŋ ko, wo le mu fannaa 22 ti, a la kuleeroo foloo niŋ fulanjaŋo ɲiŋ fanaŋ koto. Ɲiŋ mu feŋ ti meŋ i ka a fo le Anti-Money Laundering Act. Wo ye a yitandi doo fanaŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, a semboo ɲiŋ warata baake le. Wo luwaa ɲiŋ faŋ dunta Gambia jaŋ 2012 saŋo le fanaŋ kono. Daameŋ, ɲiŋ tilimbaliyaa kuukolu, ɲiŋ tapalee kuwo ka a taamandi naafuloo la fannaa to, Gambia la luwaa ɲiŋ balanta a la baake le. Anduŋ ɲiŋ moolu, i ko feŋ te tara la ka i bantambili, puru ka i naati naŋ jaŋ, ka i taa ka i kiitindi. Hani kabii, i la kiitoo ɲiŋ faŋ saayiŋ, i ko i be a njorindi la koteke hani fo karoo meŋ fanaŋ, April karoo meŋ ka naa duŋ a kono, a la tili 26 ɲiŋ noŋ, i la kiitoo be maamandi la talantaŋ, meŋ a be ke la jikoo be jee ko i be tara suwo kono jaŋ ne, ka i bee kiitindi kiliŋ kiliŋ, kayitoolu ɲiŋ fanaŋ komiŋ Foroyaa la kibaari kayitoo ɲiŋ fanaŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Buran Kabi ka a fo ali ye ko ali be lamoyi kaŋ Star FM le la 96.6, ɲiŋ ne mu ali la talaŋ 3 kibaaroo ɲiŋ fanaŋ ti. Ɲiŋ temboo to, Banjul Magistrate Court, talaata tambilaa, wolu le fanaŋ ye kiitoo doo maamandi lawyer kaŋ, lawyer meŋ fanaŋ i ka a fo le ko Yankuba Dabo, meŋ i ko UDP la patiyoo ɲiŋ, ate Yankuba Dabo ɲiŋ fanaŋ be wo le to. Bituŋ lawyer Lamin S Kamara, a naata nuŋ kiitii buŋ la fannaa to faŋ, Yankuba Dabo faŋ, i ye ate tuumindi meŋ na wo loŋ ko moo loŋ meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa tiɲaa baa le fanaŋ ke. Biriŋ a taata nuŋ bankoo la bundaa to meŋ fanaŋ marata na crime windi la, meŋ fanaŋ keta polisoolu la bundaa baa ti Banjul saatoo ɲiŋ fanaŋ kono. I ko biriŋ a taata nuŋ dinkiraa ɲiŋ faŋo to, a ye kuma tilimbaloolu le fanaŋ fo jee, wo keta nuŋ February karoo a la tili 10 le fanaŋ kono, ɲiŋ saŋo meŋ fanaŋ m be a kono. Aduŋ ate Yankuba faŋo la kumakaŋ meŋ ye a bondi dinkiraa to wo loŋ ka a fo ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko bankoo la luwaa la taamandiɲaa ɲiŋ to bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, a ye wo jalaki baake le. Bankoo la président ɲiŋ faŋ, a ye wo fanaŋ dooyandi le. Aduŋ bankoo la moolu meŋ ye a loŋ ko fanaŋ wolu le fanaŋ marata ate kiitoo la bundaa ɲiŋ faŋo to, a ye kuma nooriŋolu fo wolu fanaŋ ye, meŋ ye a loŋ ko faŋ i naata ka a soto video to, ate Yankuba la kumakaŋ ɲiŋ faŋo. Aduŋ ate polisoolu la bundaa kiliŋo ɲiŋ fanaŋ koto, Assistant Commissioner Jibril Lo, meŋ ye a loŋ ko ate le mu i la expertoo ɲiŋ ti, niŋ i naata computer la luka londoo ɲiŋ na fannaa ɲiŋ fanaŋ to. A ye ɲiŋ video soto daameŋ ye a loŋ ko ate moo kiliŋo ɲiŋ fanaŋ Yankuba, a be boloo sayiroo ke kaŋ kumakaŋolu mennu a ye i fo nuŋ, aduŋ i ye a fo kiitii buŋo to, ɲiŋ kumakaŋ fuloolu be video to, i ye i bee play a la fanaŋ ɲaa koto, bari wo bee ɲaa wo ɲaa, a be balandiŋ ne ka a fo a be ninkumoo to kumakaŋolu mennu a ye i fo teŋ, luwaa ɲanta ka laa ate fanaŋ kaŋ ne. Ate fanaŋ na kiitoo saayiŋ, i ye a sawundi le fo April karoo a la tili 5 ɲiŋ, talantaŋ somandaa, a be continuer la wo le fanaŋ ɲaama. Bituŋ hani kabi ka a fo ali ye ko, ali be lamoyi kaŋ Star FM la 96.6, ɲiŋ ne mu ali la talaŋ 3 kibaaroo ɲiŋ fanaŋ ti. Hani kabi ka a fo ali ye ko ali be lamoyi kaŋ Star FM la niŋ Star TV ɲiŋ temboo to, aduŋ ɲiŋ ne mu ali la talaŋ 3 kibaaroo ɲiŋ fanaŋ ti. Na kibaaroo la fannaa to fanaŋ, ka taa la mansakundaa, wo le fanaŋ keta banku foloo ti i la tundoo ɲiŋ faŋo to ka a je fanaŋ ko saayiŋ dookuulaalu ka i kandi. Tubaaboolu ka a fo meŋ ye doroŋ ko equal pay. Aduŋ ɲiŋ bundaa ɲiŋ faŋo naata ka taa la mansakundaa ko nuŋ, i ye a ke nuŋ ka a dundi i la dipitee buŋo to kari 6 kono ka a fo compagnie moo wo moo niŋ meŋ ye a loŋ ko i be Kataa. Compagnie be i buloo kono kari 6 wiccoo ɲiŋ i ye a dii i la, puru i ye i faŋ sasi ka a juubee saayiŋ i la dookuulaalu i be i joo noo la ɲaameŋ. Aduŋ i ye a fo faŋ ko mansakundaa la bundaa ɲiŋ faŋ, i ye sarali landi meŋ ye a loŋ ko i ko a dooyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, moo te dookuulaa joo noo la ka jiiwo duuma ka taa bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ. Baawo mansakundaa la bundaa ɲiŋ faŋ, compagnielu faŋ, saŋ wo saŋ, i ka koparoo domandiŋ faŋ taa ka a dundi compagnie ɲinnu fanaŋ koto le saayiŋ. Ate ka taa la mansakundaa ɲiŋ faŋ, ɲiŋ kumakaŋ ɲiŋ faŋ i ye a bondi, i ko aduŋ a maŋ ke ko ka a fo ko ka taa diŋolu i be wolu loŋ ne deemaa la. Moo wo moo niŋ meŋ ye a loŋ ko banku doo diŋo le fanaŋ mu wo ti. Bari i be dookuwo ke kaŋ ka taa saatee wo la bankoo fanaŋ kaŋ doroŋ, ɲiŋ munafandiroo ɲiŋ fanaŋ i daa be tara kuwo ɲiŋ fanaŋ koto le. Katoo ɲinnu fanaŋ ye a fo, i ko niŋ i ye a juubee mansakundaa ye meŋ faŋ landi wo loŋ ko a dooyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, ka taa la kodoo meŋ mu i la riyal ɲiŋ fanaŋ ti, wuli kiliŋo ɲiŋ, wo be dii la dookuulaa ɲiŋ faŋo la le, meŋ be ke la a la 14 ɲiŋ fanaŋ ti. Aduŋ i ye a fo ko i la kodoo ɲiŋ hani kabi 500 ɲiŋ fanaŋ, wo be ke la dookuulaa ɲiŋ faŋo la domoroo le fanaŋ ti. A be meŋ fanaŋ domo la, i ko ɲiŋ bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ, ka taa la mansakundaa ɲiŋ, i ye a sinfaa ɲiŋ fanaŋ taa, i ye a taa le ka a je a ye taama. Bituŋ, meŋ fanaŋ ka a fo le fanaŋ ko Max Tun, meŋ ye a loŋ ko faŋ mansakundaa la diyaamulaa le fanaŋ mu a ti. A ko mansakundaa ye feeroolu landi le ɲaa be ɲaama ka a je fanaŋ ko ka taa, biriŋ luntaŋo loŋ baŋ, fo duuriŋo loŋ baŋ, dookuwo la fannaa to i ka a ke ɲaameŋ i ye i joo. Anduŋ i ko ɲiŋ faŋ, sarali a la lafaa. Hani a ye a tara fanaŋ, moolu melu ka ɲiŋ dookuu, tubaaboolu ka meŋ doŋ domestic work, meŋ be ko ɲiŋ bindaani a dookuu ko naa mulunta ɲolu melu fanaŋ ka wo taamandi, i ko wolu bee be munafaŋ na ɲiŋ kodoo ɲiŋ fanaŋ to le, baawo feŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko, moo morondiŋ meŋ ye a loŋ ko dookuu keŋ ka taa bankoo fanaŋ kaŋ doroŋ, i bee niyo ɲiŋ fanaŋ bi jee le. Anduŋ ka taa, i la mansakundaa ye ɲiŋ faŋo taa, i ye a londi nuŋ komanto nuŋ, i ye kari woro wiccoo dii compagnie jamaa la, puru i si a kata, i la moolu si feeroo ke, i be deemaa noo la ɲaameŋ, puru i be faŋ tarandi noo la ɲaameŋ, ate dookuwo ɲiŋ na compagnie ɲiŋ faŋo be taa kaŋ ɲaameŋ. Anduŋ i la luwaa ɲiŋ faŋo naata ka continuer ka a fo fanaŋ ko, compagnie meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara kuu ke kaŋ baata, a maŋ tara feŋ to meŋ ye a loŋ ko, ka dookuulaalu taa ke i la ɲantoo ɲiŋ taa ka a buuɲaa ka a dii i la. I ko mansakundaa ko niŋ i ye wo kalamuta doroŋ, i be compagnie ɲiŋ, i be a samba la kiitoo la, anduŋ niŋ i ye kiitoo ke compagnie la kuwo to, luwaa ye meŋ fo doroŋ i be wo le fanaŋ taa i be a taamandi la, baawo i ko a maŋ ke ko compagnie kiliŋ, ɲiŋ dookuwo ɲiŋ fanaŋ ye wo le maa, a ye dookuwolu bee le maa, i la compagnie la dookuwo ɲiŋ to ka taa bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ. Ka moolu taa ka i taa dookuwo la meŋ be ko joŋyaa dookuwo, ka a fo ite ye joo la, i ko saayiŋ ka taa, wolu fanaŋ ko juloo ɲiŋ i be naa kuntu la le, anduŋ moolu la joo ɲiŋ, a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be i nafaa la. Mansakundaa la diyaamulaa ɲiŋ fanaŋ naata continuer, a ko moolu melu ye a loŋ ko bantala bankoo diŋolu le fanaŋ mu i ti. Ɲiŋ be deemaa la baake le, baawo kaatu ɲiŋ be ke la feŋ ti meŋ, kodoo meŋ i ka a kii naŋ i la moolu ye suwo ɲiŋ kono, a ko saayiŋ, wo fanaŋ si beteyaa, itelu fanaŋ si kodoo kii noo i la moolu ye le, anduŋ hani ka bii i be tara ka taa faŋ, i te tooroo ɲiŋ fanaŋ soto la bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ. Buranka bii na kibaaroo la fanaata fanaŋ ka a fo ali ye ko, ali be lamoyi kaŋ Star FM la 96.6, ɲiŋ ne mu ali la talaŋ saba kibaaroo ɲiŋ fanaŋ ti. Na programoo la fanaata fanaŋ se jubiroo ke ali ye feŋ na, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a fanaŋ nuŋ a ka kele, bari a keta nuŋ faamoo ti biriŋ kuu keta meŋ, wo le mu ate COVID-19 ɲiŋ faŋo ti, coronavirus jankaroo ɲiŋ fanaŋ. Bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, ɲoboriŋo ɲiŋ a faamata ka kele. Anduŋ ɲoboriŋo ɲiŋ faŋo feŋ ti meŋ ye a loŋ ko na taarikoo, na tara kuu kotoo le fanaŋ mu a ti. Bari biriŋ kuuraŋo ɲiŋ fanaŋ datta meŋ keta COVID-19 ti Gambia jaŋ fanaŋ, ɲoborinlaalu la fannaa to, bundaa jamaa le maamanta ka i la kuwo ke, meŋ be ko kaddanfoo niŋ a mulunta ɲoolu. Bari itelu hani ka bii i la mbiroolu i maŋ i maamandi foloo, bari fanaŋ saayiŋ, wo juloo ɲiŋ i ye wo le fanaŋ taa i ye a kuntu. Woto ɲiŋ temboo to, i ye a fo ko Mee karoo a la tili 13, Independent Stadium, ɲoborimbaa doo be ke la jee, meŋ be ke la Hoyantan ɲiŋ fanaŋ ti, a niŋ Tyson be maa la ɲoo la. Anduŋ ate Hoyantan, moo le mu meŋ ye a loŋ ko, wo le mu Gambia king ɲiŋ fanaŋ ti. Bituŋ, meŋ fanaŋ ka a fo le Tyson, wo le be ke la Saalum la king ɲiŋ fanaŋ ti, wo le be ɲoborimbaa ke la Mee karoo la tili 13, Gambia la Independent Stadium wo ɲiŋ fanaŋ to. Bari, i ka a fo meŋ doroŋ, face à face, wo loŋ jaakarloo ke ɲaatiliŋ ɲoo la ka diyaamu, ka kuma tilimbaloo fo ɲoo ye meŋ diyaata i ye. I ko wo be ke la luŋ meŋ fanaŋ, a be ke la April karoo ɲiŋ a la tili 10, a be ke la wo le fanaŋ ti, anduŋ a be ke la Serekunda Isila Bayeh baa le fanaŋ to, janniŋ ɲiŋ mbiroolu fanaŋ be maa la ɲoo la, Mee karoo ɲiŋ a la tili 13 ɲiŋ fanaŋ kono. Buranka bii na kibaaroo la fanaata fanaŋ, n se jubeeroo fanaŋ ke ali ye baawo Gambia bankoo ɲiŋ fanaŋ saayiŋ, ŋa ɲaatiliŋ kubee dafu baa la. Meŋ mu kaddanfoo ɲiŋ faŋo ti, a be ke la Gambia la kaddanfoo tiimoolu ɲiŋ fanaŋ teema i niŋ Angola, wo be ke la siniŋ ne, talaŋ 4, Independence Stadium wo ɲiŋ fanaŋ to. Anduŋ ɲiŋ maajoo, a kummaayaata baake le puru Gambia la kaddanfoo la tiimoo ɲiŋ fanaŋ, baawo bankoo be taarikoo ɲiniŋ kaŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲoŋ nene maŋ ke Gambia la kaddanfoo la taarikoo ɲiŋ faŋo to. Wo loŋ Gambia nene maŋ qualify, i nene maŋ tambi moofinduu la ɲoosiyaa baa ɲiŋ faŋo to, a dindiŋolu la fannaa to a ka kele, bari keebaalu la fannaa to, taarikoo to Gambia nene maŋ tambi. Bituŋ a munta ɲinaŋ, Gambia be loo la siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ke a ɲaama, i si siloo soto noo le ka tambi, kaatuŋ i la siniŋ maajoo, niŋ i ye wo gaɲe jaŋ doroŋ, a be i deemaa la baake le, puru i la ticket foloo ɲiŋ faŋo i ye a soto, ka taa moofinduu la ɲoosiyaa baa to meŋ, ɲinaŋ taa ɲiŋ Cameroon ne fanaŋ be wo jiyaa la. Bari, ɲiŋ temboo to, bankoo la kaddanfolaalu, i naata ka koleyaa kuwo doo soto nuŋ koomanto. Baawo, i la naa nuŋ, ŋa a fo nuŋ na programme to jaŋ ne ko, mansakundaa ko, kuluŋ tiilaa, i be wo le wulindi la kaŋ meŋ, i be a kerekeretoo wulindi la i kamma le ka ɲiŋ fondinkeolu taa, ka i samba naŋ suwo kono, i ye tili dantaŋ soto, janniŋ i niŋ Angola be maa la ɲoo la. Bari wo feeroo ɲiŋ, a naata ka elloo ɲiŋ fanaŋ soto. Bundaa meŋ fanaŋ marata bankoo la kaddanfoo kuwo keeɲaa la, dimaasi tambilaa nuŋ, i ye kankulaaroo ke nuŋ i la Facebook page, ka a fo ko, bankoo la kaddanfolaalu ɲanta naa la nuŋ ne suutoo nuŋ talaŋ 3 waatoo to, bari wo maŋ naa ke noo. Tumalaa meŋ na, i ko i la kuluŋ tiilaa meŋ ɲanta loo la Brussels airport o ɲiŋ faŋo to, hani kabii, wo maŋ kayitoo soto, kayitoo meŋ ɲanta a yitandi la fanaŋ ko, a ɲanta ka jii ka loo jee. Wo naata saabu, bankoo la katidamfulaalu, i maŋ naa noo, i ɲanta futa la waatoo meŋ Gambia jaŋ fanaŋ, anduŋ a ye diyaamoo fanaŋ siyandi moolu la kuwo to, jamaa ye i buloo coodi Gambia la katidamfoo la bundaa baa la ka a fo, i la loodulaa ɲiŋ i maŋ a taamandi kaatu ɲiŋ a maŋ ɲaŋ na ka ke. Bituŋ GFF fanaŋ be diyaamu kaŋ, i ko ɲiŋ ninkumutuŋo, ɲiŋ feeroo meŋ be laariŋ, itelu maŋ tara ka a taamandi. I ko mansakundaa la bundaa meŋ fanaŋ warata bala bo ɲoto to feeyaa kuwo keɲaa la bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu le ye a kuwo ɲiŋ dépense, wolu le ɲanta loo la a kuwo la, anduŋ wolu le be a kuwo ɲiŋ fanaŋ taamandi kaŋ. Anduŋ jamaa naata ka a fo ɲiŋ mu feŋ ti meŋ a maŋ ɲaŋ na ka ke. Bari minista meŋ fanaŋ i ka a fo le ko Bakary Badjie, meŋ fanaŋ marata ate bala bo ɲoto feeyaa kuwo keɲaa la bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ jaŋ, a ye kacaa soto a niŋ Standard la kibaari kayitoo. Daameŋ a ye a fo i ko, bankoo la katidamfulaalu, i la naa meŋ tardeta ka bo naŋ Brussels ka naa Gambia jaŋ, a ko a sunta nuŋ miŋ na to wo loŋ, kuluntiilaa meŋ ɲanta ka bo naŋ Poland bankoo ɲiŋ kaŋ, tubaabuduu la fannaa doo le fanaŋ mu ti, puru ka naa Brussels ka ɲiŋ fondinkewolu taa i ka a cika, wo kuluntiilaa ɲiŋ, wo le maŋ naa noo i ɲanta naa la waatoo miŋ, wo le ye a saabu bankoo la katidamfulaalu naata ɲiŋ tardewo ɲiŋ fanaŋ taa ka a soto. Wo be ɲaa wo ɲaandiŋ, moo doo meŋ ye a loŋ ko kunu kumbaa le fanaŋ mu a ti, Gambia Football Federation, a fanaŋ ye a fo Standard la kibaari kayitoo ye ko, national teamo ɲiŋ fanaŋ naabaliyaa ɲiŋ, a ko a maŋ ke Gambia dammaŋ ti. A ko, m be waatoo kono meŋ mu coronavirus ɲiŋ a fanaŋ ti, banku jamaa, i la katidamfulaalu, i ye kuu soto meŋ keta tardee ɲiŋ faŋo ti, i la taa niŋ naa niŋ kuluntiilaa la jiiɲaa ɲiŋ, a ko wo bee keta feŋ ti meŋ, wo fanaŋ daa be kuwo ɲiŋ fanaŋ a kunto le. A ko tooɲaa, i ye feeroo landi le, ko teneŋ luŋ, ɲiŋ kuluntiilaa ɲiŋ a ye tii a ye naa Gambia, bari wo bee maŋ naa ke noo, wo meŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, wo keta elloo doo ti, anduŋ i ye a fo ko a maŋ ke komiŋ a ye Gambia doroŋ ne fanaŋ maa. Bituŋ fannaa doo meŋ ye a loŋ ko saayiŋ, bii ŋa wo le fanaŋ bondi naŋ GFF la Facebook page o faŋo to meŋ ɲiŋ tili buloo le faŋo bondi naŋ jee wo loŋ, daameŋ ka a tindi jamaa moolu bee le ko baawo ŋa a loŋ ko katidamfoo niŋ a keta waati wo waati niŋ a banta doroŋ, coacholu ka loo le ka diyaamu, katidamfulaa fanaŋ ka diyaamu le ka a yitandi moolu la. Bari ɲiŋ i ye a fo moolu ye ko maajiyo niŋ a banta press conference a te ke noo la kaatuŋ CAF bundaa marata moo fintoo la katidamfoo kuwo keɲaa la. I ko sartoolu mennu ye a landi, Gambia to sartoo ɲiŋ maŋ a faa noo la, baawo Gambia la press conference, wo loŋ maajiyo ɲiŋ niŋ a banta, coach a niŋ a la kapiteenoo ɲiŋ ka taa daameŋ ka diyaamu jee, i ko Gambia la katidamfoo la bundaa ko dulaa deteta baake le, anduŋ CAF la kayitoolu ɲinnu fanaŋ koto ye a landi ɲaameŋ a te ke noo la jee. Bari ko wo be ɲaa wo ɲaandiŋ, momorindiŋ meŋ ye a loŋ ko i lafita ka coach ɲininkaa, mbaatu i lafita ka katidamfulaa ɲininkaa doroŋ, GFF la Facebook page o ɲiŋ faŋo to, mbaatu i la jamaa labaŋ bantabaa bundaa bundaa ite ye a loŋ doroŋ, i la ɲininkaaroo safee jee, i la moolu mennu fanaŋ marata kuwo la, i be kara ke la doroŋ i la ɲininkaaroo, i be coach o ɲininkaa la baawo i ko niŋ maajiyo banta fanaŋ, stadium o ɲiŋ faŋ kono, i be sartoo ke la jee meŋ COVID-19, a la sartoo le meŋ landi, puru i si diyaamu noo katidamfulaalu ye aniŋ coacholu fanaŋ kayitoolu ɲinnu fanaŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Bituŋ, Gambia niŋ Angola, siniŋ noŋ, bari maajiyo ɲiŋ, ticket buka waafi, fansolu te taa fiiloo ɲiŋ fanaŋ to, ka maajiyo ɲiŋ taa ka a juubee, BCC la suwo kono tele to ye a juubee, wo loŋ feŋ ti meŋ si a fo noo moolu ye doroŋ, maajiyo ɲiŋ a maŋ ke feŋ ti meŋ moo si a fo noo ka taa stadium to a te juubee la baawo COVID-19. FIFA aniŋ CAF la luwaa to, katidamfoo be keriŋ temboo to, n ka a je telelu to le, katidamfulaa dammaa taa fiiloo ka play, spectators meŋ mu juubeerilaa ti, luwaa maŋ semboo dii wolu la i taa fiiloo ka maajiyo taa ka a juubee ɲiŋ temboo. Bituŋ siniŋ, Gambia niŋ Angola, maaji kummaayaariŋ baa, m buloo be ɲoo kaŋ, bankoo la national teamo ɲiŋ fanaŋ ye. Butaŋ kabi ka a fo ali ye ko ali be lamoyi kaŋ Star FM le la aniŋ Star TV, ɲiŋ ne mu ali la talaŋ 3 kibaaroo doroŋ. Ali baadiŋ Alhaji Fati wo le fanaŋ be siiriŋ jaŋ saayiŋ nte feŋke doroŋ, m bi taa feŋ doo naa doroŋ ŋa duŋ ali ye bantala bankoo la kibaaroo ɲiŋ fanaŋ to. Ali niŋ Star TV niŋ Star FM le fanaŋ be ɲoo la, ɲiŋ ne mu ali la talaŋ 3 kibaaroo ɲiŋ fanaŋ ti. Ɲiŋ temboo to, n na duniyaa la kibaaroo la fanaata fanaŋ, m be a dati la le Ghana bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko i la kibaari kayitoolu ɲinnu fanaŋ bala kibaaroolu be findi kaŋ jee ka a fo ko, Martin Kerry, melu ye a loŋ ko nuŋ a be fondinkewolu kono melu fanaŋ meŋ kanata tumulaa miŋ na nuŋ Gambia la mansakundaa moo talulu, niŋ meŋ fanaŋ siyaata wo ti doroŋ, i ye wolu faa nuŋ suwo kono jaŋ, meŋ keta nuŋ komanto nuŋ bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, i ye i tuumi ko ɲinnu mu moolu le ti melu ye a loŋ ko i naata puru ka boyi Jammeh la mansakundaa la fanaŋ kaŋ, coup d'État ɲanta ka ke. A tara nuŋ, ɲinnu mu taamalaalu le ti melu ye a loŋ ko i la siloo ɲiŋ, i filita wo le baa ɲiŋ fanaŋ kono, i naata ka i kuŋ fintindi Gambia niŋ Senegal naanoo ɲiŋ fanaŋ to. Mutu ɲiŋ moolu faŋ, doo be diyaamu kaŋ Ghana bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, a ka ate kotomaa i ka a fo le Emmanuel. A ko Emmanuel, tooɲaa komanto nuŋ, a niŋ n niŋ a be kacaa kaŋ nuŋ siloo kaŋ ne. Waatoo miŋ na nuŋ wo ka a fo a ye ko, n felenti n na kuluŋ ɲiŋ bi taa kaŋ Senegal maafaŋo le fanaŋ to. Bari a ko muŋ ne naata ke jaakali kuwo ti, biriŋ wo booriŋ jee doroŋ, tili dantaŋ kono, ɲiŋ na kacaa ɲiŋ a naata fili i ma, i niŋ a buka ɲoo fanaŋ moyi noo. A ko ate faŋ, a naata sobi ko, faari baa meŋ keta nuŋ Gambia nuŋ 2005, Yaya Jammeh la mansakundaa la fannaa ɲiŋ faŋo to. A ko temboo to, biriŋ a ye a moyi nuŋ, Gambia la TRRC moolu taata jee melu ye a loŋ ko, wolu le ye ɲiŋ moolu faŋo faa kiliŋ kiliŋ, i be kuwolu ɲiŋ saata kaŋ, a ko toloŋ a fanaŋ naata ka a loŋ ko, a kotomaa ɲiŋ, a fanaŋ be wolu moolu kono melu ye a loŋ ko i ye i faa. Aduŋ a ye woosewo dii, aniŋ a ye a buloo coodi Gambia la mansakundaa la, a ko i ye feeroo ke, moo morondiŋ melu ye a loŋ ko ɲiŋ tilimbaliyaa baa ye a ke Gambia jaŋ, i la mansakundaa kotoo la maroo ɲiŋ fanaŋ koto, puru wo moolu ye i samba luwaa ɲaatiliŋo to ka i taa ka i kiitindi. Ate faŋ naata ka continuer fanaŋ, a ko Ghana diŋolu meŋ bi taa hani fo moo 44, a ko melu fanaŋ be wo fanaŋ kono, a ko semboo fanaŋ warata baake le. A ko tooɲaa, a maŋ ke komiŋ ko Ghana diŋolu dammaŋ ye wolu doroŋ ne faa de. A ko moolu be jee le melu ye a loŋ ko i bota Afrika la banku doolu le fanaŋ to. Bari wo bee faŋo te seneyaa noo la foloo, fo kayitoo doolu le finti a ye seneyaa, baawo ɲiŋ moolu ye a fo ko biriŋ i ye i muta Gambia jaŋ, i ye i toolu faŋo safee le kiliŋ kiliŋ. A ko wolu mu feŋ ne ti meŋ ka kummaayaata baake le. Niŋ wolu bee fintita a seneyaata, moo doolu, banku doolu la moolu fanaŋ si naa loŋ noo le. I la moolu melu borita nuŋ, i taata nuŋ duuma siloo, ko ka taa tubaabu duu, i ye a Gambia la mansakundaa le ye i muta nuŋ jaŋ, i ye i faa, i ye i tuumi ko mansakundaa meŋ be nuŋ jee wo temboo to, i lafita ka wolu fanaŋ taa ka i boyindi. Ate hani kabi, ate faŋ naata continuer. A ko ɲiŋ naata ke itelu faŋ ye koleyaa kuwo ti. Kaatuŋ, a ko soojari kundaa, mboloŋ tankoo la bundaa moolu, niŋ i ye moo muta ko a naata ka boyi mansakundaa la kaŋ ka coup d'État ɲiŋ faŋ ke, a ko jamaa jamaa, wo maariilu i ɲanta ka wo niŋ jooraŋ le fanaŋ muta. Bari a ko i ye moolu muta baa kono, i ye i jindi kuluŋ kono, hani feŋ i maŋ a je i buloo kono, ka a fo mu rebeloo le ti ka i muta ka i faa, a ko mu tilimbaliyaa ti meŋ ye a loŋ ko a keta Gambia jaŋ ne, a ko mu feŋ meŋ ko itelu dimbaalu melu la moolu kuŋ taa to, itelu fanaŋ te soŋ noo kuwo ɲiŋ na fo luwaa ɲiŋ fanaŋ si taa. Bituŋ ɲiŋ temboo to fanaŋ, kibaaroo meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a be dendiŋ wo moolu la kuwo la bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ jaŋ. TRRC, meŋ fanaŋ bi taa kaŋ jee, ŋa moolu je le melu fanaŋ ye seedeyandiyaaroo ke, aduŋ i ye a banke ko itelu ye a seedeyaa le ko itelu faŋo ye moolu taa le i ye drive, wo loŋ, drive wo diyaamuta, a ko a la trip foloo, moo 20, a ye wo le foloo samba, ɲiŋ moolu taata i ye i faa kiliŋ kiliŋ i ye wo baŋ. A ko luŋ doo fanaŋ, moo 19, a ye wo le fanaŋ samba, i ka taa i ye wolu fanaŋ taa i ye i faa. A ko faaroo meŋ, ate la motoo kono i ye i bulandi jee, a ko niŋ i ye a juubee, a be taa kayiŋ na moo 39, i ye wolu le fanaŋ faa nuŋ wo temboo ɲiŋ faŋo to, ate seedoo ɲiŋ fanaŋ ye a saata Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, kunuŋ koobaa. Bituŋ n baadiŋ lamoyilaalu, hani kabi ka a fo ali ye ko Star TV aniŋ Star FM, ali niŋ wolu le fanaŋ be ɲoo la. Ɲiŋ temboo to fanaŋ, Ethiopia, i la bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, tuumindiroo ɲiŋ fanaŋ be siyaariŋ jee baake le de. Moolu melu ye a loŋ ko i ka boyi moolu kaŋ kuruŋ le fanaŋ moyi ti, Ethiopia la mansakundaa ko saayiŋ, wo la kuwo i te a taa la niŋ caakaanoo la de. Aduŋ i ye dandaraa baa dii moo morondiŋ meŋ ye a loŋ ko katu boyi la moolu kaŋ, i be tilimbaliyaa ke la moolu la, i ko niŋ i ye i muta doroŋ, i maariilu i te tiloo fanaŋ je la de. Bituŋ Uganda, wolu fanaŋ ye a fo ko moolu melu ye a loŋ ko fanaŋ taata ɲiŋ duuma siloo le i ye i manta, hani kabi i maŋ i kalaŋo loŋ, i be ɲiniŋ, i be a kuwo ɲiŋ, i be a kiisisi kaŋ ne fanaŋ. Bituŋ South Sudan, wolu fanaŋ saayiŋ, i la président meŋ banta nuŋ, komanta meŋ keta Magufuli ɲiŋ faŋ ti, a la baadeŋ ɲiŋ, i ye luŋo ɲiŋ faŋ muta le, bawo i ye a fo ko saayiŋ, ate firoo ɲiŋ faŋ, niŋ ko mu family ɲiŋ moolu, wolu loŋ moolu ti, moolu labaŋ melu ye a loŋ ko saayiŋ, i be président firoo ɲiŋ faŋ, i be a juubee kaŋ, i ko niŋ wo bota doroŋ saayiŋ, jamaa, arijimoo mbaaroo sibitoo, ate Tanzania la président ɲiŋ faŋ meŋ faata nuŋ komanto, i be wo fanaŋ taa la, i be a la baadeŋ ɲiŋ fanaŋ ke la. Bituŋ, n baadiŋ lamoyilaalu niŋ juubeerilaalu doroŋ, n futata programme ɲiŋ fanaŋ kumfaa dulaa le, woto nte feŋ ke doroŋ fo n se saroo ɲiŋ taa ŋa a dii, bari n se compagnie tentu ŋa i jayi, meŋ fanaŋ i ka a fo le ko Smart GSM. Comberial Estate aniŋ Gamcel, ɲiŋ loŋ compagnie meŋ ko Star FM la talaŋ saba kibaaroo, itelu le ye a dépense, itelu le ye a samentuyaa. Woto m be a fo la i fanaŋ ye le ko ngacce ngalama. Ke kendo, bayilo bari, m be a fanaŋ tentu la, m be a jayi la ka bo niŋ n dafaŋ kuntu Alhaji Fati. Woto m be loolu jaŋ ne fo siniŋ, ali maa tiloo to diyaa la, wasalaam.